keu jih, kan. Ya, Banda Aceh, DPP Partai Aceh yang diwakili oleh Adi Laweng selaku Wakil Ketua Partai Aceh melaporkan Komisi Independen KIP Aceh ke Panitia Pengawasan Pemilu Bawasli pemilihan. Ya, atas dugaan pelanggaran pemilihan pada Kamis 26 bulan Sikureueng 2026, pelanggaran baroe. Saat membuat laporan yang peunakheun yang telah diregister dengan nomor sekian-sekian, Adi Laweng didampingi kuasa hukumnya, Fajri SH, Muhammad Iqbal, dan lain-lainnya, kan. Ya. Adi Laweng melaporkan KIP Aceh ke Bawasli karena dinilai penyelenggara pilkada tersebut telah membuat kegaduhan politik dan merusak citra demokrasi melalui berbagai keputusan yang diambil. Ya, ban cerita. Jadi versi Adi Laweng, na keputusan-keputusan KIP yang memang peunakheun, ya, membuat kegaduhan. Nyoe lagi terkait dengan persoalan nyoe, siat yuk buet tak ulen tu. Begitu terus ya, no. Ya, lôn baca babeh lé. Seperti Abang Miong waktu tu. Abang Miong. Adi Laweng menyebutkan ada beberapa kebijakan, ha? Lepas Abang Miong. Kiban, kiban, kiban. Abang Miong lepas yuk. Abang Miong. Jeuet, Miong, jeuet, Miong, Miong. Peujungkut, tukang peujungkut. Agak ho ka, peugah kita beng. Ap yue keunoe Miong. That jra teubiet kan. Miong, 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 ong, ong. Cikgu, cikgu kat sana. Miong, meunyoe na akhbar nyan langsung na Miong nyan yue. Oh, Miong peugah huköm Free Fire. Ada deungoe tu Miong. Ini macam dua dah bawa kedai. Ha, ni dia upload ni. Prank dah. Klik dah. Cikgu. Halo. Cikgu. Halo, assalamualaikum. Nyan peue na Abang Adi Laweng nyan? Hana Abang Adi Laweng, yo, halo. Yo, ah. Nyoe kubaca berita nyang lé bacut nyang ka geupeugah, nyoe tasikapi lewat ata nyang geupeugah bak media, meunan lewat droe keunoe tapeuék keunoe watèe tarajah ramé-ramé that. Alah, bena pike berita-berita nyan, berita sakét ulèe. Neupeugah cocok meuh mantong na cit mangat pikiran. Nyan ilôn tanyoe balu-balu woe, tanyoe balu woe mana kupeugah ulèe kok le yue ju pertanyaan. Padum kilo na meureumpok? Padum kilo. Ya. Padum kilo na meureumpok? Ya kan, babeh-babeh thôn nyoe tu kan telepon Abi Widi dia mita ante teuboh kan. Ngon dia jak. Padum kilo na meureumpok meuh, meunan woe-woe? Meunyoe kilo meureumpok meuh kan paling sempat duek-duek noe, duek-duek noe kawin lam room dia. Ka roh droeneuh pih. Kan na siteungoh mili meunan si mili. Si on. Pada nyoe droeneuh ka deuh bak gasing-gasing droeneuh bak TikTok. Berek kan. Cikgu, cikgu, oh, ya, apa jadi kan? Cikgu, nyang piroh, cikgu. Nyang piroh lagèe ngon peugah droe geutom-tom tak na tu, Walid. Oke, ina bak gasing-gasing droe keunan bak TikTok, angkar yo beda lakèe jakeuet nah. Beda jelas. Beda jelas lagi kalau yo peugah. Oke, silakan. Ci baca bacut teuk, kudu tengok peue geupeugah di Abang Adi. Gét, dah baca bacut teuk lé. Adi Laweng menyebut ada beberapa kebijakan kontroversial yang diambil KIP Aceh seperti membuat tafsiran hari kerja penerimaan bakal pasangan calon gubernur dan wakil gubernur Aceh. Jadi nyan kontroversi peugah lé Adi Laweng terkait dengan membuat penafsiran hari kerja nyang saboh poin jih. Kami menilai KIP Aceh tidak profesional dalam menjalankan tugas dan fungsinya yang ditimbulkan kegaduhan politik dalam masyarakat, ungkap Adi Laweng dalam konferensi pers di Banda Aceh, Kamis. Kan? Selain itu, sambungnya, soal penambahan penilaian adab dalam uji tes mampu baca Al-Quran yang tidak diatur dalam pasal 24 huruf C Kanun Nomor 7 tahun 2024 tentang perubahan kanun. Kanun Aceh nomor 12 tahun 2006. Dalam pasal itu hanya disebutkan tiga penilaian dalam tahapan uji mampu baca Al-Quran, yaitu makhrajal huruf, tanpa keluar huruf, ke tempat keluar huruf, makhrajal huruf, tartil dan tajwid. Ya, berarti ka dua boh poin. Sementara Ketua Tim Kuasa Hukum Fajri SH menambahkan bahwa laporan itu dilakukan untuk mendapatkan kepastian hukum atas penyelenggara Pilkada Aceh, sekaligus untuk meluruskan isu yang menyebut bahwa KIP Aceh ditunggangi kepentingan Partai Aceh. Nah, tiga tu ulang. Gawat tu. Sementara tim kuasa hukum Fajri menambahkan bahwa laporan itu dilakukan untuk mendapat kepastian hukum atas penyelenggara Pilkada Aceh dan sekaligus untuk meluruskan isu yang menyebut bahwa KIP Aceh ditunggangi kepentingan Partai Aceh. Berarti untuk menjawab isu-isu yang bahwa selama nyoe berkembang, KIP Aceh nyan adalah titipan atau ditunggangi oleh kepentingan Partai Aceh. Jawab berarti isu nyan kan. Isu tersebut sangat merugikan Partai Aceh dan calon yang diusung oleh Partai Aceh, yaitu Muzakir Manaf dan Fadlullah. Padahal jika dilihat dari tindakan dan kebijakan yang diambil oleh KIP justru menguntungkan paslon lain, sebutnya. Jadi karena menguntungkan paslon yang lain, Adi Laweng dan kuasa hukumnya cepat-cepat untuk mengklarifikasi hal tersebut dan meluruskan agar jangan termakan di kalangan masyarakat bahwa KIP Aceh bekerja untuk PA. Nah, karena itu Fajri berharap Panwasli Aceh dapat menindaklanjuti laporan ini dan merekomendasikan pemberhentian bagi para anggota KIP Aceh ke Dewan Kehormatan. Ka. Ha. Selain itu, meminta agar ditegakkan aturan dengan mengacu pada ketentuan Kanun Nomor 7, ya, 2004, tentang perubahan Kanun, ya, Nomor 12 tahun 2016, tentang pemilihan gubernur dan wakil gubernur, bupati dan wali kota, serta wali kota seluruh, hanya enam berita jih. Jadi, na lhèe boh poin nan nyang peureulèe geutanyoe sikapi bersama. Yang pertama terkait dengan jadwal, peunakheun hari kerja, yang kedua tentang peunakheun materi penilaian di dalam bacaan Al-Quran, yang keulhèe isu selama nyoe yang berkembang bahwa KIP Aceh nyan adalah titipan daripada PA. Jadi untuk meluruskan isu-isu tersebut, ya, ka? Adi Laweng beserta kuasa hukumnya menyurati KIP Panwasli. Nyan ban gawat goh ka badi cin bagi kang gobnyan. Peue ka peugah. Tak jelas. Tu nyan ban Abi Widi, cikgu. Rasa lôn nyan kan, hana peureulèe tatanggapi keudéh. Dan lôn pih lôn turi haba di hai rakan kamoe cit kan. Biasa-biasa mantong dalam pembicaraan politik uroe nyoe. Watèe takalon di lapangan pih uroe nyoe na bentrok cit antara pendukung 01 dan pendukung 02. Nyan biasa terjadi. Jangankan di Aceh, di Malaysia pih mantong takalon nyan biasa-biasa mantong meunyoe bak lôn, Walid. Lôn neugara ju serangan-serangan fajar watèe lôn EDM dalam TikTok kan, macam-macam lôn ngamban. Ya, tapi lôn hana lôn tanggapi nyan. Sabab watèe ketika singoh terjadi ataupun selesai pemilihan pilkada di Aceh, siapa yang menang, ya bagi lôn, ya terpulang. Ya, meunan nyoe kan satu penilaian bangsa Aceh. Untuk memakmurkan, peukheun bangsa-bangsa ke depan, ini kan suatu politik yang cukup, peukheun, menyayangkan lah. Ya, sayang tu uroe nyoe. Jadi, meunyoe ketika geutanyoe uroe nyoe salah pilih, nyoe alamat geutanyoe akan terjadi kehancuran yang sangat besar di Aceh. Nyoe terpulang kepada bangsa. Lôn bisa berbicara cuman bak media mantong. Cuma yang namun uroe nyoe geutanyoe saban-saban perlu perbaiki diri lah. Jangan sampai terjadi bentrok sesama geutanyoe mandum. Nyoe yang sangat-sangat. Oh, masalah geutanyoe uroe nyoe hana galak keu pemimpin, nyan terpulang kepada geutanyoe individu kan? Ya, ban. Nyan biasa, dak Malaya pih inoe, sampai Anwar Ibrahim pih dalam penjara culok, ipo ilom, tapi jinoe peue nyang berlaku. Gobnyan Perdana Menteri jinoe. Nyan biasa dalam politik jih. Tidak bisa dicegah, peukheun, pemikiran seseorang nyoe ataupun selera seseorang nyoe han jeuet neucegah, Aaron Walid ataupun rakan-rakan. Contoh lôn, ilôn uroe nyoe hawa keuneuk pajoh Bodin, beudôh droen han jeuet pajoh Bodin, Teungku Mu. Pane jeuet pajoh Bodin droen Nabi? Ya, mana? Hanjeuet neuteugah droe, karena nyan taroe keu lôn. Ka kubloe keudroe, kulumpu keudroe, kupajoh keudroe, kupaling mungkin neujak droe niat tegur lôn droe. Meunan cit selera untuk memilih ataupun untuk menentukan, peue takheun, kandidat-kandidat yang bermanfaat kepada bangsa Aceh. Nyan teupulang dah. Ya, bak lôn. Hana peureulèe ureueng tameupike keudroe-droe. Dengan gara-gara Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama. Waalaikumsalam. Masalah politik, ya bincang politik kan. Cuman berpolitiklah dengan secara sehat. Lemparkan bukti-bukti. Apa kesalahan 01 atau 02? Nah, masalah jih. Ngon bèk, watèe ketika tanyong soalan di ureueng, hana ada bukti. Nyoe sangat mengelirukan, hai fitnah dilemparkan. Ya, bah. Nyan bak dong mantong untuk pembukaan oleh Bang Nasir. Okey. Okey. Tapi nyan apa nya meunoe bi, nyan karena apa kan reaktif gitu secara serius karena nyan adalah berkenaan dengan undang-undang dan cara menafsirkan undang-undang. Ka meunan lé? Nyan berbicara undang-undang abi. Ya. Ta berbicara undang-undang, geutanyoe sebagai rakyat Aceh kan payah tasikapi terhadap komentar atau ata yang disampaikan lé Bang Adi nyang kadang-kadang, ya, apalagi pernah kheun ngon KIP. Ya, meunyoe memang secara konstitusional benar Bang Adi, tanyoe tadukung gobnyan. Meunyoe KIP beutôi, ya tadukung KIP, ya meunan kan? Meunoe Walid kah? Ha. Oh. Secara politik Partai Aceh, Bang Adi Laweng selaku jubir Partai Aceh, nyan ka profesional dalam hal menyikapi isu-isu yang mencuat hari ini di kalangan publik. Nyan ka profesional. Berarti nyoe bak lôn na ponten lah meu 70 na, nah. Jadi, meunyoe kadang nyoe, meunyoe lôn neubi komentar droe lam 70, kadang lôn bi argumen lôn, inoe kadang payah tapeutreun keulimong lom tu kiban. Hana masalah, silakan. Nyoe kan, tanyoe kan, ta dua, ta bi pendapat. Masalah beutôi ngon hana beutôi kan tergantung bak ureueng yang membuat statement dalam hal politik nyoe, kan meunan. Tanyoe kan hanya menilai. Nyoe melihat terhadap kanun. Kan? Karena nyoe kan melihat kepada kanun, Bang Adi geuprotes cara KIP mentafsirkan kanun. Nyan ban cerita kan? Ya, nyan, geuwot rot kanun bacut negara aju Abi Wedi kan. Nyan di, nyan sempurna kuah pliek nah. Yang pada nyan sip ramuan kuah pliek yang inti jih, yalah, gitu. Yalah. Yang inti jih, ibarat lôn peugah, ada isu-isu yang mencuat seolah-olah KIP bekerja untuk Partai Aceh. Ya, benar. Keunan sebenar jih. Lanjut, ya. Doktor Suryadi. Ha, jadi, droeneuh maksud jih nyang neupeugah partai bunoe hôi Peuliwangan. Kiban, Teungku Yusri? Nyang neupeugah droeneuh bunoe berarti 70 padum, padum, 70 persen atau 75 persen bunoe neupeugah nyang geupeugah di Walid. Tanyoe berarti kureueng 5 persen tu pakiban. Nyang mana jih hôi Peuliwangan? Meunoe, lôn komentar terhadap bukan statement Adi Laweng, bak lôn na ponten 70, ka profesional dalam menanggapi isu yang mencuat bahwa seolah-olah KIP nyoe bekerja untuk Partai Aceh. Nyang meunan. Jadi nyoe bak lôn untuk Adi Laweng, jadi na ponten bak lôn, bèk tapeugah le that 70. Ka profesional dalam rangka untuk menutupi isu-isu yang berkembang di lapangan bahwa KIP Aceh bekerja untuk Partai Aceh, meunan. Oke, Adi Laweng nyan hôi peutreun jih ndeuk, kemenangan jih hôi peutreun. Keupiah. Kemenangan peue? Kemenangan Adi nyan ndeuk hôi jak nyan. Keu PA, PA. Kemenangan PA. Keu PA. Meunoe, jadi kan supaya jeuet mengimbangi bahwa dalam rangka pelaksanaan Pilgub Aceh nyoe, KIP nyoe, dia netral, tidak berpihak kepada satu partai. Meunan menurut lôn analisa. Maka Bang Adi Laweng geupeugah, Bang Adi Laweng, kok iya habis nyan tu. Dah. Jadi, meunyoe alasan geupeugah cikgu, alasan Bang Adi Laweng karena kebijakan dan keputusan yang diambil oleh KIP menguntungkan pihak lain, nyan menjadi peunakheun, menjadi laéh argumentasi Bang Adi untuk membenarkan dan menolak KIP itu bekerja untuk Partai Aceh karena mementingkan, ya. Ya, nyang bèk neuplueng-plueng, Bang, neupeugah Adi plueng keu KIP jih. Wan, wan. Nyang bèk plueng-plueng. Meunyoe plueng-plueng teuk rhot keu meunoe meuteun, nyan antara nyan na piléh dua droe. Keumeunangan jih peuplueng keu Mualem ataupun keu Om Bus. Nyang meunan, ka nyan. Tapi nyan tengok, bèk salah-salah kan. Meunyoe memang na iplueng keu Om Bus, neupeugah ju keu Om Bus. Na iplueng keu Bustami, keu peue kheun, keu Mualem, iplueng keu Mualem. Neupeugah beujeulaih-jeulaih ju. Leubeh gèt bèk neusöm-söm. Ilôn na pertanyaan. Bèk, bèk, Bang Yusri, tenang droe nasihat. Tenang droe Bang Yusri, aman. Tetap pada posisi semula. Dalam ke muka. Ka bri Abi. Ya, droe santai, standby je lah, Zan. Ya, nyoe pada posisi semula. Kiban Abi neupeugah tanyoe? Hana neupék ka ratu, Yub. Oh, ka ratu, ka ratu. Oh, gèt Abi. Pun na ka ratu hana mengikuti go. Peujeuet meunan ka ratu nyoe. Keunoe ka ratu. Oh, iya, peue lé Abi. Pun na ide pemikiran bak droeneuh. Tapi keunoe nyoe harus kritis-kritis ka meunan, cikgu. Izin, assalamualaikum Walid. Na lôn ikuti, tapi hai tem lé baroesa ka lheueh lôn hapus laén, ka lôn ikuti kembali, ka lheueh. Gèt. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ka lanjut ka tu. Na neudeungoe ta lôn baca bunoe? Na, dari bunoe ka. Ni droeneuh peue na beda ngon cikgu? Cikgu na 70 persen. Tapi terkadang dengan langkah-langkah seharus jih kan, peureukeun harus geukeunali dulu masalah yang akan ditindaklanjuti. Seharus jih meunan, supaya peue bèk lom lahir, peureukeun, pemahaman-pemahaman meutamah-tamah makin meucawa-cawa ureueng. Jadi, dam deh pelajari dulu duduk perkara daripada si KIP nyan segala macam. Jangan sensitif terhadap peue nyang ka terjadi, supaya peue bèk na pemahaman yang, peue kheun, persepsi yang salah lom akan timbul kan. Maksud lagèe Walid baca berita nyan. Kan ka laén lom nanti permasalahan yang muncul. Padahal masalah itu udah selesai. Paling nanti antara KIP dengan siapa yang bermasalah. Meunan hemat lôn ilèe siat Walid. Lôn cek-cek ilèe nyoe ata awak droen peugah. Na pernah neubaca ka berita nyan? Ata Nazar na lôn kalon Walid. Minyak ata nyang Adi Laweng gohlom. Ban ada pusat konsentrasi pengajuan gobnyan ke MK. Sementara Ya, ya. Bang Adi Laweng nyoe kan pada Bawasli, Panwasli, ya? Iya. Yang terkait dengan yang sambung dengan kasus penjegalan nyan kan oleh KIP. Ya. Heeh. Nyang keu nyan menurut lôn lé Walid, inoe lôn pelajari lé bacut teuk, bah geutamah lé ureueng laén, karena laptop lôn na sajan. Jadi lôn tetap lôn, oke, siap, Walid, terima kasih. Nyoe peureulèe lé bang, cikgu gobnyan berani terus memberikan nilai 70. Droeneuh padum, ya lôn. Ilôn hana ureueng bri nilai ke. Droeneuh tapeurunoe lé meunumbaca lé teuk meudua boh SKS teuk baru jeuet bri penilaian droeneuh Raja apa kheun, Sultan. No, Walid kan. Jadi dari berita nyan, jadi bukan satu sisi tanyoe jeuet tanilai. Nyang lôn nilai tanyoe kan baru saboh sisi. Jadi sisi rot, apa kheun komentar Bang Adi Laweng bahwa jangan seolah-olah para, apa kheun KIP nyoe bekerja untuk Partai Aceh. Rot nan di na ponten 70. Tapi nyoe rot peukara untuk pergantian KIP, nyan lôn kira kureueng efisien ngon rot. Nyang meunan, ka meunan jih lapéh lé nyan, ya, leubeh jroh lom pihak ketiga yang membuat pernyataan yang lagèe nyan macam. Nyang meunan. Tadi sisi. Nyan kedua-duanya hana profesional meunyoe nyan yang diagungkan dalam, yang dinyatakan dalam sebuah media. Ya, meunan. Maka lôn peugah bunoe, kuah pli, ya. Meunyoe kan Bang Adi Laweng, meunyoe kan Bang Adi Laweng nyang dapet 100 ribu peuntèe laju. Ka meunyoe kon Bang Adi Laweng nyang tanggapi, cit 100 sa habéh ada ponten kah? Ya, betul. Moho, moho, moho. Ma ilong na soe bi ponten pi. Di bi ponten-ponten singa-singa meutina. Idroe neuh deh keunoe keu singa neuh peureulèe. Kon teuntang nyoe ilèe. Enteuk baru kubi bak lông teuk. Cok bak lông singa teuk. Yue neukam ni di api-api negara ju nam do tajun. Jadi nyan meunyoe ba Sultan berarti kan